My name is MC ADB the Entertainer. This time nafuna Lauben T, Pastor Lauben T. Nakwakira. Hati wagamba gye. Nomanya nikiba nikyenda omuntu omuhe ekitiinisa kye. Obwa pasita tokubwiha aha muhanda, tokuburya omu bitookye. Hapana. Mukama waitu asiimwe. Mukama asiimwe sebo. Kigarukamu. Bishop Silas asiimwe. Amiina. Nayebare. Ise akuyambire. Ahabw'enki? Nomanya manya eduuka etaramutsya Yesu asiimwe. Ebintu nibiguma nibihinduka mpora mpora. Hinduka, oriyo nookura. So ahandi hariho omweshongozi arugire yaagira ngu abeshongozi obutakora nikyo kirikureeta aha muheru gwa byona music yaitu ya Western Uganda etakutambura etakuza aha level endiijo. Nokigambaho ki? Ekyo nakigambireho nyimwazyo na hati ka nkigarukemu. Buri mweshongozi kwata flash oyeshongore orekodinge omu studio kwonka giraho bizinesi aha rubaju. Nikyo nkikugambiire ka mbwenu nkigarukemu nki. Yes, ahabw'okuba nitwenda ngu tushome, I mean Like we pick something from you as a pastor. Okwihaho kugira ngu abeshongozi mbagaye emirimo, kwakuteera akeshongoro bakateera aha radio, bakateera aha GNTV aha, areba ngu okusiika chapati nikimushwaza. Kwonka omwana orikweshongora arikusiika chapati naguma munonga omu mwoyo okukira ogwo orikweshongora atarikukora. Abamwe nibagira ngu aha muheru gwa byona ngu reputation yaabo ninga ekitiinisa kyabo, fan base neyo kukyendeera aha muheru gwa byona yajoininga emirimo nk'egyo. Ahabw'enki? Ahabw'enki? Waaba otaine sente zirikumara kusetinga bizinesi y'okuteekaho abakozi bakakukorera, yekorere. Twine abaana nibateera amatafaari kwonka n'abeeshongozi. Abaana nibaheereza aha bizimbe kwonka n'abeeshongozi. Nonkyenga? So mbwenu abeeshongozi, nooreeba okweshongora Kwine oku kuri kw'okuza omu kweshongora bakweta omuntu bakuteerera engaro ogire ekitiinisa hati otiina ngu batakureeba bandeebe bata. Ago n'amarara nyowe ningeeta amarara. Nyowe nyine orutookye nimpinga. Nashanga oine n'enkoni. Egyo enkoni nindiisa. Na hati noreeba omu kubanza nkaba ntagikwata hati nkagimanyiira. Ahabw'okugira ngu oine. Ku nkufuna obwire hati ku nkuheza oku naakora aha. Hati nyowe nshuuma aha kyaro, nza omu mbuzi ndeeba, ndiisariisamu naanye nsiiba omu kishaka, nkiruga aho nza omu rutookye nkwata efuka ntemurira, ngogorora emitumba. Okwezi kwaza kuhwa nfunayo 5000 omu rutookye. Enshanga mbarira, kinshanga mbarira, ngaitagaita oburamu bubaho. Hariho point ei okozire enyima wabaza kugira ngu abamwe nibakora na concerts kugira ngu just nibenda ngu ba fulfillinge goals, plans zaabo, rent biki nk'ebyo. Ruga n'aha bya rent, ruga n'aha bya rent. Noshanga omuntu nakora concert ngu agure omwenda. Abuzire ez'okugura suit y'okujwara hati ayemerera akora concert. Hati ayeta abantu. Nikyo orikureeba nobuuza omweshongozi okakora concert last year ku yahwire wakora endiijo na hati okozire endiijo ku oyeta abantu baija bakuha sente okoziremu ki? Okakora show buri wakorekitinga aha muryango omunda bakuhagira bagura za flash za flash zaawe ni flash neha CD za flash CD bazigura wihayo 2,000,000 z'esente ku warugira aho emyezi 6 ku yahwire waza omu church ya nanka ogwo pastor. Pastor Silas. Aha naye yakuha omwanya wakora ekiivuro bakuha esente ku warugireyo wakora ki? Zoona okazitwara omu studio ya Reuben. Okazigura emyenda. Nonkyenga? Ab'enshonga nitwita ebitiinisa, nitukorerera ebitiinisa tubura kweyombeka. Tufeerwa omu bitiinisa tubura kweyombeka. Mbwenu oreetsire omuramu ogagambire gye araba ari oha? Bamweta Onek. Aha, ogwo n'omunsiimire ngu nayebare kugira obwengye. Agambire gye. Tukore tuta hati? Tukitwaze tuta like kureeba ngu egi point yahikayo? ADB, Aho ahu ori, ahi Ruhanga akutaire omu position egi y'okugambira abantu bakakuhurira barikukureeba aha TV, ba niyo waakozesa ogambire abeshongozi. Omweshongozi yeshongora ogire business aha rubaju. Nonkyenga? Ni nka waashanga omuntu aine ofiisi naakora akarimo omu ofiisi nibamuha omushaara arikudipendinga aha mushaara. Takaagira ki yaaba? Aa. Nootaakora ngu waayeyamba oyihireho omushaara, gira eki waakora aha rubaju. Abagaiga abarikuruga omu tawuni omu abarikuhindura emotoka nka ki, esente zaabo nibaziiha omu mirimo ei barikukora aha rubaju. Noshanga omugaiga aine ente omu kyaro, aine faamu, aine ey'orutookye, ari omu tawuni aine eduuka. Okimushanga aha duuka ashutami naarya bureekifasiti, ataho ranki, atuma akatunda, Shaaha ikumi anywa akashera, nonkyenga? Oira niiwe bikope. Hati omwegomba. Kwonka oyebwa ngu oyihire ezi akwiha aha duuka aha. Aine ebindi enyima, aine back up. Hati abeshongozi mbwenu n'okuhabura kwangye abeshongozi, Ruhanga atukwase tugire obwongo bw'okuyiiya, turekye kuteekateeka music yonka. Ninka washanga omurokore ari omu kanisa full time. Taritunga. Mukama, Mukama, Mukama reero kikuyambe ki? Noteeka kushaba kwonka orikukora. Ogire obwire bw'okuza omu kanisa okashaba kandi okaza kukora. Ii. Abamuheerwa byona oshanga ngu bariyo nibamukora car wash omweshongozi nanka. Tayine z'okunanka irwariro. Bakaba barakukugambaho. Hati itwe tukaba turi aha okabihurira ebyabaireho aha, mutaahi waitu akatunga obuzibu yaahendeka, twashonda esente 1000 1000. Omu beeshongozi boona tihaine owaahiireyo 200,000. 1000 1000 tiziine? Tiziiyeyo? Nookyenga? Kwonka nikyenda omuntu omweshongozi nk'ogu yaaba naakora embaga, abeeshongozi twemerere aha 50,000, 2 million, 5 million, itwe nikibaasika twaba nitukora esente. Mbwenu Eddy Bee ogambire abantu, gambira abeeshongozi baze kukora. Beeshongore barikukora. Egyo enkoni noogireeba? Hariho abeeshongozi abu turaateere abakutushiishira eiziina. Ahabw'obutakora tibaine sente zirikumara, baahindukire abayaayi, baatushiishira eiziina. Hati omuntu ayemerera abeeshongozi n'abayaayi, naanye mbagyenderamu, nyowe niinyija kubateera. Bariho ba by the way nobaasa kuba Barimu bakozire ki? Barimu kwonka mbwenu twineyo akakiiko k'emicwe nitwenda kubeeta tubashutamise tubashomese ngu ogyende oyeshongore kwonka orikukora. Mwiheho obunafu, mwiheho obugara. Ekiconco n'ekiconco, okukora n'okukora. Noyetenga esente kubaho, buri kimwe nikyenda esente. Tihaine buheereza butakukoresibwa sente. Nk'ebi ekanisa. N'obu orikuba ori pasita manya. Kandi iwe nyine enshonga. N'obu orikuba ori pasita manya, waagira ekanisa nk'egi, nabwo nikyenda omekinge shuwa ngu waagira ota? Waagira eki waakora. Otakareebire omu kiibo, hariya omu kiibo. Nibaaba b'okushanga naayemerera aha katuuti, bamwe baza kuhayo, mbeshongwa naareeba omu kiibo, naareeba ezi baatamu, naareeba ezi baatamu. By the way nyowe owangye obumwe niinyebwa ekiheebwayo. N'eky'omwoyo munonga. Kwonka nyowe ningambira abangye ngu omuntu hayo oku orikuhurira nooyenda kusiima Ruhanga oku akuhaire omugisha. Waakikyenga? So mbwenu beitu oku nonta nkahi? Of course twine kworeka abantu ngu twakurumba henyine aha streets zaawe. Niho nyowe ntamburira aha. Kwonka mutaija kundumbayo. Production negamba ki? Turiyo nitukora mpora mpora. Nakyo ka tukigambeho abeshongozi aba nabo kwetegyereza. Ngu nikimwe enshonga obutakora obwo tugumizamu turumba akore ebyeshongoro biri cheap. Naija omu studio nanda ekyeshongoro kirungi aine 800,000 reero omureebe akushobera ayenda ngu akuhe 800 okiteho obwire okiteho obwongo. Hati ka mbagambire abeshongozi, ku orira waaza omu studio okaramuza na producer okamweshengyereza, omanye ngu eki yaaza kukuha tikyaine kuba naakuheereza. Naakigamba. Ku bakwija baija bata by the way? Nyowe waija otakumpa zinkwenda irooko ogyende. Simple. Ahakuba nyowe kuza kukwata obwongo bwangye nkabuteeka aha kyeshongoro kyawe ngu kibonere, nooba onshashwire. Manya n'omurimo gwangye manya. Egyo ni bizinesi yangye. Nk'omweshongozi naija noreeba nanye ndi omuheereza nanye nintandika ogyesire ekanisa? So waija aha studio anyway otakasheka ndiyo ningambira abeshongozi ngu bampurire waaza omu studio nobu erikuba etari yangye ogwo producer akakora studio ye akateekamu esente akateekamu obwire yayega yashoma ndeka mbigambire aha nonte akeega. Yaatamu esente, yaagura ebyoma, naabimentaininga. So waija omu studio okazaho, mbwenu nooreeba, mbwenu nooreeba. Eki ndikugamba bataahi bangye ba producer ba Deus, ba JK, ba Morris, nibabimanya nibabifeesinga munonga. Omweshongozi naakweshe kwonka nabwo hariho obu akwija okashanga otainemu za renti. Okakimumariraho. Why? Hati ozaakiira, kwonka okiza kukikora kyakuhenda osharamu osamarayizinga. Omurekure naiwe. Omurekure. Oshanga nibagamba ngu kwonka guy ka naateera gye ebyeshongoro, ekyo naka yaakitaire kubi akakuha okamuha zinga. Kumbe niburi obworo oburikuruga butakora. Nonda ngu nyije nshutame aha kyeshongoro kyawe mmare wiiki ninkiraaraho buri kiro ahabw'okuba ompaire akasente kakye, nyine kukikorera omu shaaha nkye. Kugira ngu nsevinge amashanyarazi, ntakaarisa ebyoma, nanye ntungyeho n'omugaati. Egyo ni bizinesi yangye. Production is my business oihireho okweshongora. Hati egyo muriyo nimusheka, nimushekyerera abeshongozi bataahi banyu shana. So na naiwe mwana we ori aha kamera, mugume mugambire abeshongozi. Then timwakunda za offer. Reka nde omu kamera. Abeshongozi timwakunda za offer muzesaasire. Nabeshengyereza enshonga ya offer mugyesaasire. Omuntu yakuha offer, offer obwire obwingi itwe owaitu oku nyowe naaba nimpa offer ningira ngu ekyeshongoro n'eky'emitwaro 30 mbwenu offer. Nakukorera 50%, ti 15. Kwonka nabwo omuntu naija ayenda ngu omukorere busha. Ngu nibwo wagamba offer. Nyowe nyine ez'amashanyarazi zonka. Nyine ez'ebyokunywa byangye. Ez'amashanyarazi, enju niyo okushashura rent yayo. Kikuruga aha kudipendinga aha music yonka. Tibaine sente manya, tibaine, tibakwenda kukora. Kumanya ngu n'abanafu abandi nibakora n'emikoro, oshanga aine naatunga emikoro akora akunganya esente kwonka aremwa kukwata esente kukora audio nungi. Ni kimwe aha bintu ebireeteire na ba producers baahwa amaani ahabw'abeshongozi baaha obutaba developmental. Nonkyenga? Nyowe nyine abeshongozi abu ndikukorera ku akuza okwo yaatambura yaakora embaga ori oraabe yaakuteerera Bishop orahi? Mbanyeta Bishop, mbanyeta muzeeyi. Kwonka mba mbazaana tikugira ngu ni Bishop. Baija onshanga aha studio akwate ekyabura akikuheereze n'eza kishi just ogure amate g'omwana ahabw'enki? Okanteera ekyeshongoro kirungi. You know? Ebyo nibyo turikwenda. Omwana akihika ati nkyakara akikuteerera nobu waakuba otaine sente ohurira waashemererwa. Reka mukorere ahabw'okuba ogu mwana naasiima. Nokirenga? Kwonka hati omweshongozi yaaba ari omunaku ari omworo nobu akukora akakade k'embaga arakwihaho omutwaro kuguha producer kugumugabira aragwamugobera ahabw'okuba n'abooro. Abeshongozi mubinge obworo n'abeshengyereza mugire mugire omwete gw'okukora muronde emirimo mukore. Kuba nibakukozesa bakukozese gira obwire bwa kwonka oshanga buri shaaha ni studio nooba nookora muki? Ebigambo ebi wagamba abantu bakuza kugira ngu wabateera munonga bakakutaho emparana. Nyowe tinkuteera abantu kureka nimpabura. Ni nokimanya ngu nimpabura. So nagamba ebigambo by'obwengye, orikwihamu ayihemu, otakwihamu arere kandi ekitari kyawe okireke okyesaasire. Tinkwenda kukora kandi nongaruza ninye wanoga naningamba oho. Nagamba abeshongozi boona twena nanye nyetiiremu. Nyowe ku naherize kubyega naza kuriisa embuzi. Ku naherize kubyiga naza kuhinga. Nonkinga? So no life egi n'okwega mbwenu Ruhanga abahe omugisha ababaasise gyenda oshabe Ruhanga akushuururire eki waakubaasa kukora. Abandi muri abanafu by nature, okazaarwa ori omunafu, obwongo n'obunafu, emikono n'eminafu, amaguru n'amanafu, kwonka Baiburi neegira omufumu ngu iwe mweremwa we, iwe mweremwa we, oze ow'ekimunyu oreebe oku kitwaza. Tikigira mukuru nainga shi omutware. Kwonka kyebiikire ebyokurya omu kyaki? Omu kyanda. Reero na bwanyima nyentsya oshanga kiri gye, abandi nibarira enjara, kiine ebyokurya. Ahabw'enki? Tikinafu. Omweremwa atiina kushora aheeru, omweremwa atiina kwigura orwigi ngu embwa zitamurya, omweremwa ku aba naatambura omu muhanda atambura naareebareeba ngu atakateera, omweremwa atiina omwirima, atiina abantu ku naakubanywani bakanteera, omweremwa naatiina kukora abanywani. Omuntu w'obweremwa omu bwongo omuntu akaateekateeka naaza aho. Ebyosha emere nayo kunshanga arebera aka CD Mukama nakubaha omugisha. Oshanga nasherura church buri Sunday, pastor mbwenu mpaka tuti, pastor mbwenu nyije mbare owangye. Turiyo turi oku mukihogo CCN abeshongozi abangye abomu church abangye nimbagambira abangye nimbagambira buri mweshongozi wangye omu church aine business nasiika chapati oriya nashubura nyine ondijo nabiiza ebyanzi nonkyenga naija omu studio n'owangye omu church n'omuheereza wangye kwonka yaija omu studio nampa esente nyowe kugira ngu ori pastor wangye ori muzeeyi oine kunkwataho fire. Thank you so much Bamweta Lauben T, Pastor Lauben T. And of course erizo yaheyo enshonga kandi ziriyo nizituyamba twena. Aha, otherwise production na I mean New tunes, ebyeshongoro bisya okatutwaraganisaho ekyeshongoro kisya, how far? Omwaka ogu ndiyo ninyija, omwaka ogu nimba nkakwata bingi hashiya omuntu noreeba nka washanga omweshongozi buri shaaha n'ekyeshongoro buri shaaha n'ekyeshongoro naaba ataine eky'okukora naaba ataine eky'okukora nonkyenga Otyo. Kwonka hati itwe twine eby'okukora so nopuraninga tayimu yaawe. Tayimu yaawe oreeba hati oku naaza kuhinga, naaruga omu kuhinga hariya ni situdiyo, naaruga omu situdiyo nyine eki nyine ekyeshongoro kye nyine kukimukorera, hati oshanga byona oine kubikora okiheza ofune akaire oza kukora ekyawe. Nonkyenga? Ekyakabiri ebyeshongoro ebyangye nyowe ninkora ekyeshongoro kimwe for 2 years omu situdiyo nkirikukora audio yaakyo. Nkikora nkigarukamu nkihurikiriza so nikyo naagira ngu this year. Ndiyo nindeeta. But can I depend on music and I survive like kuba fine kushanga nimarwaho? Ruhanga yakuyamba okatunga market erikumara nabwo abeshongozi tibaine bwengye bwokwe sustaininga Oba nonkyenga? Noshanga nakora yaba aine emikoro oshanga nakora ebyivuro sente azitunga nkoku oku yazitunga aba nikwo yazirya. Eky'okugura puroti akombekaho akaju ngu akapangise omuntu amuhe sente za buri kwezi, hati naruga aha aronda enju ya miriyoni ibiri aba niyo yapangisa. Luxury, by'okweraga. Nibaba abeshongozi. N'omu gospel birimu ebintu ebyo? No waba ki iwe? Manya imwe music mugireebera aha just aha aha. Itwe tutwiremu kuruga ira nitugireeba. Naitwe tukabaire nitubyenda nk'ebyo kwonka nitwetwara. Kwonka Ruhanga abahe omugisha mwebare kuheereza n'okwongyera kurwanirira music kandi nanye ndikwenda kukusiibura by the way ogyende ongambirire oriya omushaija. Bishop. Aha. Oriya owagize ngu turekye kukora eby'oivura omu makanisa. Ogyende omuga Pastor Nuwagira. ogyende omuga ni munywani wangye. Nanye ni munywani wangye. Ogyende omumbuurize oti pastor wawe n'oha? We akeetwa. Iwe ogyende omumbuurize ngu pastor wawe orikupasitaringa, orikunecharinga ekiri omu magara gawe eki eki eky'obunabi eki eki n'oha? Ku araaze kumukugambira reero onyete tugaaniire, omwete nanye nyete tugaaniire. Ekyo kikakukora kubi. Naanye ningira ngu ekyo nikikomyaho. Egyo n'omumbuurizi. Thank you so much Pastor Lauben. Ow'ekitiinisa Pastor Lauben, turamukize abantu ba CCN. CCN nambwenu nakwetaasa nd'ebiro bibiri. Hariyo ki eky'amaani? Ejo ntayayire. Mbaza kunyodeyininga. Hati kwokugamba ordination, hati ogwo akasiisikara, hati ogwo okwodeyininga n'oha? They don't know the scriptures. Haine obu nkigambira ati hati shi binu ebindi mubikora? Namubuuza iwe shi ku ori omuriisa ka waabintangiremu na hati tokwodeiningwaga? Ati hati ati shi byo nibikora? Nyowe nkeetwa Ruhanga antaho amajuta yantaho emikono ye. Imwe bariisa mwe ku oraabe ori okwo noomanya ngu tihaine waakushabaire, tihaine waakushukireho amajuta. Ebyahandiikirwe nibigamba gye, there must be a superior. Ahaiguru yaawe, orikukuhaasirira akakusimba. Ahaiguru y'omukuru. Amajuta tugaine, Omwoyo tumwine, kwonka hariho obwebembezi. Nokyenga? Nikyo ndikugira ngu every pastor must have a pastor. If you are a pastor and you have no pastor, you might be a fake pastor. I'm sorry to say. Hallelujah. Thank you so much Pastor Laubenti. Webare ebigambo birungi. I think someone who is watching us right now Haine ekintu eki yaapikingamu, gira omurimo ogu waakora oze kukora. Otayega reere. Waaba otayega at least tryinga ahandi. Baiburi neegira ngu omusiru n'obu waakumuta omu shekuro okamushekura, naaguma ari omusiru. Hariho okushanga omuntu ari omurokore, ari omuheereza kwonka ari omusiru. Ari omweshongozi. Nabwo ari omusiru. So oshanga n'obu okungambira okukora naaranga ngu hati waamujuma, hati ogwo naamuteeka omu shekuro okamushekura, naariguma ari omusiru. ADB naanye nshanga ngu onsiibure ngyende. Mukama akuhe omugisha. Ondebere aba DNTV, ondebere Bishop, omugambire ngu yebare. Amiina. Atuhaire platform, eki DNTV mutukozire gye mwebare, abaana ba camera mwebare, ba Kyeyune na n'abandi abu ntakureeba okwo omunda omu production. Ruhanga abahe omugisha. Mwebare kuteera music yaitu n'okugipromotinga kandi eki mukutukorera nigo maani gaitu. Kuri nka hati mwaturugamu nituhwerera. Nyowe nambwenu nimbatekyera amaju oba nyije mbete mbabagire akabuzi. Twete tubagire enimi. Twara kuri omururu. Thank you so much mbamweta Pastor Lauben T of course nikwo yatuherezamu atyo obuhabuzi bwa buri burungi I think you've picked something my name is MC ADB the entertainer ezo program twagyezaho kugikorera aha street henyini and of course nikwo twabugana Sir Lauben Pastor Lauben T akatuherezamu Hey! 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 Enshonga eri nti tushemereire kukora abeshongozi, tushemereire kukora omu bintu byona. Let me take a musical break. I'm taking a break kwonka mbanyeta MC ADB the entertainer aha kamera hariho Kyeine Robert. Love you.